c'est que c'est une mitzvah de la Torah. C'est une mitzvah de Théoraïta. Vous mettez les tefilines, vous faites Shabbat, vous mangez kasher, c'est des mitzvot qu'on a toujours fait depuis 2000 ans. Le Beth Amikdash, c'est pas une fantaisie, c'est une mitzvah de la Torah. Où est la source? Dans Parashat Teruma, dans le Sefer Shemot, un passage très connu pour ceux qui étudient la Chassidoute. Ve'asuli mikdash ve'shachanti betocham. Et vous me ferez un mikdash, un sanctuaire, un temple, et je résiderai parmi vous. Shrina. La Shrina, c'est la résidence divine. Première conclusion de ce verset, s'il n'y a pas le Beth Amikdash, Dieu ne réside pas parmi nous. C'est assez glaçant. Ça veut dire qu'en vérité, depuis 2000 ans, tout ce qu'on fait, notre Avodat Hashem, elle est pas partielle, elle est bloquée. La Gemara Brachot, elle dit que depuis que le Beth Amikdash a été détruit, la porte de la Tfila est fermée. Il y a un écran, c'est notre prière, en vérité, elle ne monte pas. Je dis, mais pourquoi je ne suis pas écouté? Pourquoi quand je parle à Dieu, je ne suis pas écouté? Parce que le Beth Amikdash n'est plus là, donc il n'y a plus de passage. Elle dit, la Gemara, il n'y a qu'une seule porte qui est restée ouverte, Shahar Admaot, la porte des pleurs. Pour ça, souvent, vous voyez les tzadikim, quand ils prient, ils pleurent. Pourquoi? Parce que par les pleurs, ils arrivent à briser cet écran. Mais globalement, on est dans un état d'écran et d'obscurité, d'opacité. C'est ça la galoute. Ça veut dire, pourquoi on veut tellement le Beth Amikdash? La Kabbalah, elle va plus loin. Elle explique que le Beth Amikdash est comparé au cou. Elle apprend d'où? Elle apprend de, vous savez, à l'histoire, quand Yosef il revoit son frère Binyamin, il y a écrit qu'ils pleurent sur le cou l'un de l'autre. Tsavar en hébreu. Et le Rashi là-bas, il dit, Ruach HaKodesh, Yosef, il a vu que le Beth Amikdash, les deux, dans le territoire de Binyamin, allaient être détruits, et que le Mikdash à Shiloh, dans le territoire de Yosef, allait être détruit.